Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buli ore. Yián tó ekkán Bormís lekále ekkán post tulí diya. Eçé nicóttu leikké de, Arkanor maze di feçá de semit buli bila, miya de semit ore semit. Semit Arkanor Mog bagiri de diri. Te héndilla blackmail goróiya no zonore de asé Bangladecor nizam songe dóri felaiyé, en hoiré dul leikké diriya. Ar baró hoiba ende buzí farban, kiyólla iín bicí muhím hotá. Mog bagire Rohingya ókkole zodi honókkan kissú no dódde óile, Bangladecor public zin border side or maze asé, hítara zodi Mog bagire sáñs mana no dódde óile, Mog bagi hín de asé dóri fuai mori zaibói goi. Toi thiañ lalsi buzá zadde, deikké de, dóijje de, Bangladecor nizam songe dóijje de no zon manúic. Hín de asé Rohingyare naki Bangali hoi no fari, morgiyale miya zoi bo halla. Arkanor maze semit obosta di beçadde. Buzónne, semit obosta di beçadde, eçé border ottu Bangladecor nizam songe dóri felaiyé ítara no zon en hoódde, buzónne? Te inore de asé ebbare kórak sasti don sa, zoribana goron sa. Endilla muúmikká ar no goré fán. Ai, ji, Allah hefazot gorouk. Allah nizor koumor óite, Bangali báindor óite buzíbolla toufik ata gorí douk, ei zalem ókkolor, hé, thiañ foicár lubot foriyóre iín koume gozeb gorédde en buzá zar. Te Allah bekkúnore hedayet gorouk, ó báiyain, golot ham no goijjó, thiañ foicá hodin honó zinis no. Nizor koumor din de asé borbadi iíne goijjé, ei Buddhist ókkole híin kiyal goijjó, híin yad goijjó. Rohingya koumore genocide goijjé de, maa boin aindore rape goijjé de, gór bari furai di felaiyé de, aijja añáráre wotonottu dhakka mari duñraiyé de, haçi mari, híin mone raikkó, híin fore no felaiyó. Buijjó né? Allah bekkúnore hedayet gorouk. Bálan buzíbolla, bálan video clip ibá, zenna mui icára diyum, tarik óiye de November 30 tarik, 2025. Ibá media yar age no dekí. Baral eçé video dehódde, iín óiye de RSO ókkol. Yiánor mutallek eçé nicóttu legedde, RSO party zennú asé, accá madamma ókkol, ítarare Bangladecor BGB hoódde ítara kúñiye di raikké de uá. Ítarare mane aibálla, zaibálla mane ítarar andare boinne zen ítarare free gorí di raikké de ei Rohingyar party RSO. Íba Teknaf hoódde, Teknaf cóoror elakar uggúa doriyar mazé diya bóle, Joliya Dip hoilé ki Joliya Dip. Íbar mazé aáza gorédde ekkán fothó en hoódde, aáza gorédde ekkán video. Te ítara aáza gorí farer kiyólla, yián óilde main sual. Te eçé legedde ítarare Bangladecor BGB hoódde ítara kúñiye di raikké, ítarare mane free gorí di raikké, ítarar loi taawun raikké. Mane ítara banaiyé de RSO party re. Te ítara etolla, hé, aái zai faredde Bangladec loi adde, Joliya Dip hoódde híba loi tara aái zai faredde, en hoi likké de uá. Dehó din Joliya Dip loi mane zadde aiyédde. Iín har ejazot loi, ó BGB hoódde Bangladecor ítara, ítarare endilla free. Homse hom fúnitto Rohingyar group or mazé báinde raikké hísabe ek dona fúna no zani fatol utol, hé hísabe kessú hotá fúnir hísabe kessú hotá juab diya forer. E Rohingyar bútore hodún zin foraleka kualara, hó honnúa ekka gorí dahái dase. Rohingya maa bafe zin fuaindóre fanná foraiyé, zeddúr foraiyé eriya, zeddúr foraiyé fanná híin loiyaré kessú Mog Bormar gulam boinné de dekí. Kessú Mogor gulam, kessú Bormar gulam. Híyattú ekka gorí aré aró age giyé hoódde óile Kiristanor gulam. E dini fanná foijjé de hér bútore yó duniyabi hotá bad do na, dini fanná foijjé de hér bútore yó social media mazé ekka dana hal halot dahá zadde. Baár decor mazé kessú madarasa dóri, ya kessú cék dóri, héndilla gorí aré gulami zindigir mazé zindigi haçai félaibolla, fuain aindóre gulamir mazé fit gorai dibolla, héndilla fanná foijjé de dahá zadde na. Duniyabir hotá bad do, dini fanná foijjé de hér uddá héndilla lob fa za. Ehón aiyédde Rohingyar zin baár decor mazé fanná ola kuala yare Rohingyar hók zaniya kualar, buzaiya kualar. Age taré tattú sina forannan dorhar beci. Zaré te siné dé híba óiye dé kessú na kessú akolmon ola manúic. Akolmon ola manúic óiye dé zaré te sinóm. Tor maa bafe duk gorí fanná foraiyé, Fanna híliyaré tui decór azadilla, koumor hókolla ki gorí faijjós, ki goijjós? Tui dec cúri diyé dáis goi. Dái baade tui arekkán decór mazé citizen loiyaré settle óibolla báfa sinta tasódde. Ze honó uggúa foráleká wala hásti talac goró, hére 100ot mazé 99% ói faiba de, híte baár decór mazé kuttar zindigi kobul goríbolla, baár decór mazé híte settle ói zaibolla, hítar fuain oinno decór citizen loi dibolla, oinno koumor fúañre miyai di felibolla, héndilla ekkán plan program tarár. Te ehón aiyér de dini fanna foijjé hoódde. Hér bútore bekkún no, bec bák no, eriya kessú kessú asé. Híte ar decór mazé ekkán madrasa dóri, ekkán mosjid dóri, ya híte kessú fanna tanna forai, ya híte híyanor mazé zane ya guwá laibolla buli hoó. Te híte hé dhahotte settle ói zaibolla buli hoó, híte gulami zindigi, háñcor thaimor tole híte tái zaibolla hítar plan program endilla. Ehón Ruáingar bútore asóle lamba thaim Mog Bormar zulumor mazé foráleká eddúr boni no fare, zeddúr hár koume bone eriya, héddúr boni no fare sá. Te ehón ze taráttu dec lager, ze taráttu hók lager, ze taráttu góror zorurot óiye, ze taráttun ar ekzonor háñcot táibolla mone no hoór, hítara ze hálotor mazé Arkanor zobinottún bidecór mazé aiccé bái Arkanor zobinor mazé asé, ya bidecót aigiyé, hítara decór hókor talac gorér. Baár decór mazé ziín kuttar zindigir apnai félaiye, híte abar uitattu zane ya kuwá laren hoódde óile héttar begairot ar asé né honó? Ze tará gór hara félaiyaré arekbar afsús goríyaré góror talacor mazé mehénnot gorér, awaz tuillé. Ze hítararé uite hítarar ottí zane ya kuwá lai, ze kuttar zindigiré kobul gorí félaiye, ze ar uggúa koum loi miyai zaibolla sar, ze fanna bafmaye foráiye dé, Ruáingar bafmaye, maa bafe duk mehénnot gorí fanna foráiye dé, hítare gulami goríbolla híte héddur. Na híte maa bafor hók talac gorér, na híte egana guccír hók talac gorér, na híte koumor hók talac gorér. Taré te foijjonto sini no fariyaré híte oinno koumor gulamor mazé fith ói giyói, ze tará azazilla mehénnot gorér, hítarattú aró uite zane ya kuwá lar. Iyattú aró biyakkol ar asé? No táibo to. Te ótolla zane ya kuwá lor de age toré tui, zibá foráleká wala kuwá lor, tui cíkkata kuwá lor, activist kuwá lor, leader kuwá laite sor, age toré tui sin. Tor zindigir ziyán ekkán tor fuain zindigilla tui báiffos de ki? Tor zindigilla tui báfos de ki? Toré tui zodi sini no faror héen hoódde óile, tui zodi ar uggúa koum loiyaré mis ói zaibolla buli hoiyaré mehénnot goror, tui ar ekkán decór mazé settle ói tái zaibolla mehénnot goror héen hoódde óile, tui tolla tui ham gorí no faror de zaga mazé tui tolla ham gorí faribi né? No faribi to. Tor báfa óiye de gulamir báfa, uitar báfa óiye de azadir báfa. Toi tui azadir báfa báfedde hítalla zodi tui hítattú aró zane ya kuwá lor héen hoódde óile tottú aró biyakkol honó táibo né? No táibo to. Hér bútore kessú dini fanna foijjé de, hér bútore hodún manúic asé de baár decór mazé. Toi hítara zane ya kuwá lar mogor híte, hítar hákikotor mazé híte kayem nái. Híte tar fuaindoré gulami zagar mazé, háñcor mazé thaimor tole eriyaré zaibolla. Na keén óibo de thaimor tole eri zaile fuaindor zindigi ki óibo de, híte híyan báfi no farer, híte zane ya kuwá lar. Te ótolla hoité saidde, azazi talac gorédde hítar hédduror mazé honó tui foóñsi no faros. Toi tui hítare cíkka dibolla hondilla báfor? Tui hítare dahái dibolla hondilla báfor? Tottú báf híyan asé né age, tor báf tottú asé né híyan sa tui. Híyan nái to. Toi zane ya beci hom kuwá laile behétor óibo. Ze taráttu gór lager ítara góror talacot. Tui háñcor thaimor tole táki giyós goi, tui thaimor báfa báfi faribi de. Tui honó góror báfa báfi no faribi. Tui tor maa bafe honnán foráiye de hériyo tui thaimor tole nozor loiyaré foijjós de. Zindigi ziyán tui moumikká boçáiyos kodom, tui thaimor tolor diyan loiyaré tui moumikká kodom boçáiyos. Uite góror diyanot mehénnot gorér. Uite loi tuli gom gorí bec kom. Ze azazi talac gorér, ze gór talac gorér, híte loi tuli aró gom gorí bec kom, tor maa bafor mehénnot uddá zaya goijjós. Noóile tui dahá, tor faralla tui ki goijjós? Tor zobinolla tui ki goijjós? Kessú goijjós né? Gorí no faros. Tui eéñte social mediar mazé ya viral óibolla buli hoiyaré koumor ham, koumor ham héen hoór. Mogor tor ham tui ki gorá foré de yían tui sini no faros. Tor moksod óilde tui arekzonor fúañti settle ói tái zaibi olla. Toi tore tui zodi arekzonor fúañre kutar zindigi kobul goijjós en hoódde óile tui arekzonor azadi zindigi lá báfi faribi né, no faribi to? Kiyólla hane gane to zane ekku ólor. Na dini fanna foijjé de hér bútore zane ekku ólor en hoódde óile age tor zobinor mazé tui Islam olla, Islam kaim óibolla, Islam kaim goríbolla, mosjid madrasa bonai de hín abar kúlibolla. Yá tui híyanor mazé hók hoóde híyan loi keéngorí sola foré, hók olla ki mehénnot gora foré de tui híyan dahái di no faradde beça. Tui baár decor mazé héto boro boro giya lecture dile ham óibo né no óibo to. Engela goró. Hudutor bútore táko, dairar bútore táko. Dairar bútore táko, reng